He had no idea she flew all the way to Ghana after two decades apart. So she will be here Saturday. Saturday. She will be here Friday evening. It's starting Friday evening. Because of the program coming up. And we stay Saturday. You look familiar. You don't know me? You bumboclaat, Britta. Yes, brother. Yes, brother. Come here. Rasta, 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 Rasta. Don't make me cry, please. Stop crying, man. Oh, brother. Crying.